La porte claqua derrière moi comme un verdict final, et le silence de l'appartement parisien s'abattit, lourd, suffocant. « Reste, Nathan » murmura Hugo d'une voix rauque, ses yeux verts plantés dans les miens, un éclat de désespoir que je n'avais jamais vu chez cet homme 6 mètres de lui. Mon cœur s'emballa, traître, tandis que dehors, la pluie de novembre martelait les fenêtres, effaçant le monde au-delà de nous deux. Je n'aurais jamais dû accepter l'invitation de son frère cadet, ce soir-là. Louis, mon meilleur ami depuis nos années au lycée, m'avait traîné dans leur vieil appartement haussmannien du Marais, prétextant une soirée entre potes pour noyer son chagrin post-rupture. Bière tiède, rire forcé, et cette musique indie qui bourdonnait comme un fond sonore à nos vies compliquées. Hugo, l'aîné, était là, silhouette imposante dans son coin, un verre de whisky à la main, observant tout avec ce sourire en coin qui le rendait à la fois distant et magnétique. 32 ans, architecte talentueux, divorcé d'une femme qu'il n'avait jamais aimée ou du moins, c'est ce que Louis m'avait confié un jour, ivre de confidence. Il est coincé dans son armoire, le pauvre, avait-il ri, sans savoir à quel point ces mots me entraient. La soirée s'étira, les verres se vidèrent, et Louis finit par s'effondrer sur le canapé, ronflant comme un bébé. J'aurais dû partir, héler un taxi sous la bruine, rentrer dans mon studio minuscule de Belleville. Mais Hugo se leva, son ombre s'allongeant sur le parquet ciré. « Tu bois un dernier ? Pour la route ?» Sa voix était un velours râpeux, et je hochai la tête, idiot, comme si ce simple geste pouvait changer le cours des choses. Nous nous installâmes à la table de la cuisine, éclairés par une lampe art déco qui jetait des ombres dansantes sur ses traits anguleux, la mâchoire carrée, les cheveux châtains en bataille, cette cicatrice fine sur la tempe gauche, souvenir d'une chute en escalade. Il parla de ses projets, de ces bâtiments qu'il dessinait pour défier le ciel parisien, et je l'écoutais, captivé, oubliant presque que j'étais l'ami de son frère, pas un inconnu ramassé dans un bar. Tu sais, Nathan, tu as cette façon de regarder les gens. Comme si tu voyais au-delà des masques. Ces mots flottèrent entre nous, et je sentis la chaleur monter à mes joues. 25 ans, graphiste freelance, célibataire par choix ou par peur, je ne savais plus. Mes flirts avec des mecs sur Grindr n'avaient jamais dépassé les nuits fugaces, des corps anonymes pour combler un vide que je refusais d'admettre. Mais là, face à Hugo, quelque chose se fissura. Il posa sa main sur la mienne, un geste anodin en apparence, mais qui électrisa l'air. Reste encore un peu. Louis dort comme un loir, et la nuit est jeune. Je restai. Et ce fut le début de la chute. Les jours suivants furent un tourbillon discret, presque innocent. Des messages anodins: passe voir Louis ce soir, qui masquaient l'urgence sous-jacente. Hugo m'attendait toujours, prétextant une discussion sur l'art ou la ville, mais ses regards s'attardaient, ses rires devenaient complices. Paris, cette tentaculaire séductrice, nous enveloppait de son manteau automnal, les feuilles mortes craquantes sous les pas le long de la Seine, les cafés enfumés où nous nous retrouvions par hasard. Louis, inconscient, jubilait de nos réunions de famille élargies. Mon frère t'adore, mec. Il dit que tu es le seul qui le fait rire depuis des lustres. Un soir, après une expo sur le modernisme au centre Pompidou, la pluie nous surprit rue de Rivoli. Nous courûmes jusqu'à un bistrot minuscule, trempé, hilar. Assis côte à côte sur un banc étroit, nos cuisses se frôlèrent, et le monde rétrécit à ce contact. « Hugo, qu'est-ce qu'on fait » murmurai-je, la voix tremblante. Il tourna la tête, son souffle chaud contre mon oreille. « On vit, Nathan. » Pour une fois, on vit sans se poser de questions. Ses lèvres effleurèrent les miennes, un baiser volé, doux amer comme le vin rouge que nous partageâmes ensuite. Ce fut électrique, un feu qui consuma les doutes. Ses mains sur ma nuque, possessive, mon corps qui se moulait au sien, affamé de cette tendresse longtemps niée. De là, tout s'emballa. Des nuits volées dans son atelier du 11e arrondissement, entouré de maquettes de verre et d'acier, où nos corps s'entremêlaient avec une urgence presque violente. Hugo était un amant généreux, attentif, explorant chaque recoin de mon âme avec la même précision qu'il appliquait à ses plans. « Tu es beau comme un rêve que je n'ose pas dessiner » chuchotait-il dans l'aube naissante, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Et moi, je me perdais en lui, confessant mes peurs à l'enfance dans une banlieue ouvrière, le coming out tardif à 20 ans, la solitude qui ronge comme une maladie chronique. Il m'écoutait, vraiment, et pour la première fois, je me sentais vu, entier. Mais l'ombre de Louis planait. Mon meilleur ami, ce gamin de 23 ans aux yeux rieurs et au cœur trop grand, qui me confiait ses secrets comme à un frère. Comment pouvais-je le trahir ainsi? Hugo le savait, et ça le rongeait.
c'est mal, Nathan. Il est comme un fils pour moi. Mais toi, tu es la lumière que je n'attendais pas. Ces mots étaient un poison sucré, et je buvais à la source, ignorant les fissures qui s'élargissaient. Le premier conflit surgit un mois plus tard, lors d'un dîner familial improvisé. Leur mère, une veuve élégante aux cheveux grisonnants, avait insisté pour nous réunir dans l'appartement familial de Montmartre. L'air embaumait l'escargot et le Bordeaux, mais la tension crépitait sous la surface. Louis, un peu éméché, lança une blague sur les mecs qui volent les frères des autres. Hugo blêmit, sa fourchette suspendue, je ris jaune, le cœur au bord des lèvres. Plus tard, dans la cuisine, tandis que Louis aidait sa mère à ranger, Hugo me plaqua contre le frigo, son baiser féroce, presque punitif. On n'arrête pas, grogna-t-il. Pas maintenant. Pourtant, les doutes s'insinuaient. Hugo parlait de son ex-femme, de ce mariage blanc pour sauver les apparences, de la pression familiale qu'il avait étouffée pendant des années. J'ai fui en Amérique un temps, tu sais? New York, ces rues folles, cette liberté brute. J'y ai goûté, à être moi-même, dans des bars sombres de Chelsea. Mais ici, à Paris, tout me ramène en arrière. Ces confidences me touchaient, me liaient plus fort, mais elles portaient aussi les germes de la tempête. Il rêvait d'une vie normale, d'un départ peut-être, et moi, ancré dans cette ville qui m'avait adopté, je sentais la peur grandir. Noël approchait, et avec lui, la première fissure majeure. Louis m'invita à passer les fêtes avec eux, à la campagne, dans leur maison de Normandie. Ce sera parfait, Hugo sera là aussi. On fera des bûches et on se gèlera les miches au bord de la mer. J'acceptai, le ventre noué. Hugo, apprenant la nouvelle par texto, explosa, tu es fou? Comment veux-tu qu'on se voit sans qu'il sente quelque chose? Notre dispute, la première vraie, se déroula au téléphone, voix basse pour ne pas alerter les voisins. C'est ton frère, Hugo. Je ne peux pas le laisser tomber pour nous. Silence assourdissant. Pour nous? Et si nous n'existe pas au-delà de ces nuits volées? Il raccrocha, et je passai la nuit aérée sous les guirlandes lumineuses des Champs-Élysées, les larmes se mêlant à la neige fondue. Le lendemain, un bouquet de roses noires atterrit sur mon paillasson au son geste d'excuse, extravagant, américain dans l'âme. Pardonne-moi. Viens à la maison ce soir. Je vins, et nous nous réconciliâmes dans les draps froissés, corps et âme entrelacés, promettant le silence jusqu'aux fêtes. La Normandie fut un purgatoire enchanté. La maison, un manoir victorien délabré face à la Manche, hurlait ses secrets au vent. Louis, joyeux hôte, nous traînait sur les falaises, ignorant nos regards volés. Hugo et moi volions des moments, une balade nocturne dans les dunes, où il me serra contre lui, le sel marin sur les lèvres, une nuit où Louis ronflait, et nous nous glissâmes dans la bibliothèque, feu crépitant, pour un amour lent, presque sacré. Je t'aime, Nathan, murmura-t-il une fois, les mots échappés comme un aveu volé. Mon cœur explosa, mais je ne répondis pas, trop peur de briser l'équilibre fragile. Le nouvel an apporta le premier avertissement. Ivre de champagne, nous dansâmes autour du feu, et Louis, dans un élan d'affection, embrassa Hugo sur la tempe, un geste fraternel, innocent. Mais les yeux de son frère s'assombrirent, et plus tard, seul avec moi dans la grange, il craqua, je le jalouse, tu sais? Sa liberté, sa jeunesse. Et toi, tu es à lui avant d'être à moi. Ces mots me heurtèrent comme un coup. À personne, Hugo. Je suis à moi, et peut-être à toi, si on ose. Nous fîmes l'amour là, sur le foin poussiéreux, avec une tendresse rageuse, mais le doute s'était installé. De retour à Paris, la routine reprit, plus intense. Hugo m'intégra à son monde, dîner avec des collègues architectes, où je jouais l'ami de Louis, escapade à Versailles, main dans la main sous les bosquets, anonyme parmi les touristes. Nos conversations s'approfondirent sur l'identité, la société française si rigide face à l'amour non conventionnel, sur ce rêve américain qu'il chérissait, cette terre de possible où il avait goûté à une vie sans chaîne. Viens avec moi, Nathan. On recommence à zéro, à Brooklyn peut-être. L'idée me terrifiait et m'exaltait. Mais Louis, sentant vaguement le malaise, commença à poser des questions, t'es bizarre ces temps-ci, mec. Hugo te rend nerveux ou quoi? La trahison frappa comme un éclair, mi-février, par une nuit glaciale. J'étais chez Hugo, nu sous les couvertures, quand la porte s'ouvrit à la volée. Louis, pâle comme un spectre, tenant son téléphone ou des photos, volées sans doute de son compte partagé,
nous montrant enlacés dans un café discret. Qu'est-ce que... Vous? Mon frère? Mon meilleur ami? Sa voix se brisa, un mélange de choc et de fureur. Hugo se leva, drapé d'une serviette, tentant de calmer. Louis, écoute, c'est compliqué. Mais le cadet recula, les larmes aux yeux. Compliqué? Vous m'avez menti. Tous les deux. Je vous faisais confiance. La scène fut chaotique, cris étouffés, accusations lancées comme des poignards. Louis me traita de traître, Hugo de lâche pour avoir cédé à ses fantasmes refoulés. T'es gay depuis quand, hein? Et moi, j'étais quoi? Ton alibi, hurla-t-il à son frère. Je restais figé, le cœur en lambeaux, tandis que Louis s'enfuyait dans la nuit, claquant la porte sur notre trio brisé. Hugo s'effondra à mes pieds, sanglotant pour la première fois. J'ai tout gâché. Pour toi, pour lui. Qu'est-ce qu'on a fait? Les semaines suivantes furent un enfer. Louis coupa les ponts, bloquant nos numéros, ignorant les messages suppliants. Hugo sombra dans une déprime noire, annulant des réunions, buvant seul dans son atelier. Moi, déchiré entre culpabilité et amour, je tentais de recoller les morceaux, lettre manuscrite à Louis, promesse de thérapie familiale. Mais le silence de mon ami était un mur infranchissable. Il me déteste, confiai-je à Hugo un soir, blotti contre lui sur le balcon, la tour Eiffel scintillant au loin comme un mirage. Et toi, tu me détestes aussi, au fond? Pour avoir tout déclenché? Il me serra plus fort. Jamais. Tu es ma rédemption, Nathan. Sans toi, j'aurais continué à pourrir dans ce mensonge. Nous parlâmes des heures, nus d'âme autant que de corps, évoquant un avenir possible, une thérapie pour Hugo, un voyage pour nous deux, peut-être ce saut vers l'Amérique pour guérir les plaies. Mais le doute persistait, empoisonnant nos nuits. Le chaos Trao arriva fin mars, lors d'une confrontation forcée. J'appris par leur mère que Louis était à l'hôpital, une crise d'angoisse, suite à une overdose d'alcool et de cachet, un appel au secours muet. Nous y accourûmes, Hugo et moi, main dans la main dans le taxi, unis dans la terreur. À son chevet, pâle sous les néons froids, Louis nous vit et éclata en sanglots. Pourquoi? Pourquoi m'avez-vous fait ça? Sa voix était un râle brisé. Hugo s'agenouilla, prenant sa main. Parce que j'ai eu peur toute ma vie, petit frère. Peur d'être qui je suis. Et Nathan. Il m'a sauvé. Mais je t'ai blessé, et ça, je ne me le pardonnerai jamais. Les mots coulèrent alors, un torrent de vérité, les années de mensonges, le mariage forcé, les nuits solitaires à New York où Hugo avait pleuré sa vérité. Louis écouta, les yeux rougis, puis se tourna vers moi. T'es comme un frère pour moi, Nathan. Comment t'as pu? Je m'agenouillai à mon tour, la gorge nouée. Je t'aime, Louis. Comme un frère, toujours. Mais j'aime aussi Hugo, d'une façon qui m'a surpris moi-même. On a merdé, tous. Laisse-nous réparer. La réconciliation fut lente, douloureuse. Des séances chez un thérapeute du quartier latin, où les trois pleurâmes, rîmes, hurlâmes. Louis avoua sa propre bisexualité refoulée, un secret qu'il portait comme une croix. J'étais jaloux, en fait. Pas de la trahison, mais de votre courage. Hugo, libéré, parla de son rêve américain non plus comme une fuite, mais comme un horizon partagé. On reste à Paris, ensemble. Mais on vit vraiment, sans masque. L'été revint, clément, et avec lui, une paix fragile. Louis et moi reprîmes nos bières au zinc, nos rires plus profonds, marqués par les cicatrices. Hugo et moi, nous emménageâmes dans un loft du canal Saint-Martin, un espace ouvert comme nos cœurs. Les nuits étaient tendres, les jours chargés de projets, un voyage à New York en septembre, pour clore le chapitre américain de Hugo. Un soir, sur le pont des Arts, sous un ciel étoilé, il s'agenouilla, un anneau simple en argent à la main. Nathan, veux-tu être mon partenaire, dans cette vie folle qu'on construit? Les larmes coulèrent, joyeuses. Oui, Hugo. Pour toujours. Et Paris, témoin indifférent, scintilla de mille feux, comme pour applaudir notre humanité retrouvée. Les premiers mois dans notre loft furent une lune de miel atypique, imprégnée de cette prudence que l'on accorde au vase Ming après un tremblement de terre. Hugo, avec son énergie d'architecte, transforma l'espace, mur blanc percé de baies vitrées donnant sur le canal, où les péniches glissaient comme des souvenirs paresseux, un atelier improvisé pour mes illustrations, jonché de crayons et de tablettes graphiques.
C'est notre nid, Nathan, disait-il en m'embrassant le front, sa barbe naissante grattant ma peau. Et je croyais en ce nid, en cette famille recomposée où Louis venait dîner le jeudi, apportant des quiches lorraines de la boulangerie du coin et des anecdotes sur ses stages en journalisme. Pourtant, les ombres persistaient. Hugo parlait souvent de son ex-femme, Claire, cette ombre du passé qui ressurgissait comme un fantôme bienveillant. Divorcé à l'amiable depuis 2 ans, il restait en contact des mailles polies sur la coparentalité, bien qu'il n'ait pas d'enfant. Elle sait pour moi, tu sais, me confia-t-il un soir, alors que nous sirotions du pastis sur le balcon, le soleil couchant teignant l'eau d'or. C'est elle qui m'a poussé à consulter un thérapeute, après New York. Trouve-toi, Hugo, ou tu vas crever à petit feu. Ces mots me piquèrent, une jalousie irrationnelle envers cette femme qui l'avait sauvée avant moi. Et si elle revenait dans ta vie, demandai-je, la voix petite. Il rit, doux. Elle est hétéro jusqu'à la moelle, mon amour. Et toi, tu es mon présent. Louis, de son côté, évoluait à pas de géant. Son coming out, forcé par notre scandale, l'avait libéré. Il commença à sortir, à draguer des garçons dans les bars du Marais, me racontant ses conquêtes avec un mélange de fierté et de vulnérabilité. C'est dingue, Nathan. J'ai toujours su, au fond, mais j'avais peur de décevoir maman. Leur mère, d'ailleurs, nous avait surpris par sa réaction. Lors d'un thé dominical, elle avait pris la main de Hugo, les yeux humides. Mon fils, j'ai toujours su que quelque chose clochait. Sois heureux, c'est tout ce que je demande. Paris, avec sa tolérance feinte, nous enveloppait de son indifférence bienveillante, mais les ragots filtraient, un collègue d'Hugo qui haussait les épaules. Ah, le frère aîné est avec le pote de Louis? Classique. Le conflit latent explosa lors d'un week-end à Deauville, fin juin. Nous avions loué une maison au bord de la plage pour renforcer les liens, ironie du sort. Louis invita un ami, un certain Mathieu, étudiant en cinéma aux airs de poète maudit. Dès le premier soir, autour d'un barbecue improvisé, les étincelles crépitèrent. Mathieu et Louis, flirt évident, Hugo et moi, complices dans notre coin. Mais le vin coula, et les langues se délièrent. Vous trois, c'est comme un triangle incestueux, lança Mathieu, riant jaune. L'ami qui baise le frère, et le frère qui regarde. Le silence tomba comme une enclume. Louis pâlit, Hugo serra les poings. Ferme-la, tu sais rien de nous. Mais le mal était fait. Plus tard, seul avec moi dans la chambre, Hugo explosa, pourquoi on doit toujours justifier? À New York, personne ne jugeait. Ici, on est des frics. Sa rage me submergea, et pour la première fois, je ripostai. C'est toi qui rêves d'Amérique, Hugo. Pas moi. Je suis français jusqu'aux os, avec mes défauts et mes amours compliqués. Si tu veux fuir, pars seul. Les mots blessèrent, et nous dormîmes dos à dos, le bruit des vagues moqueurs. Le lendemain, Louis vint me voir sur la plage, pieds nus dans le sable froid. Il flippe, hein? À cause de moi. Je hochai la tête, les larmes salées se mêlant à l'écume. On l'aime tous les deux, Louis. Mais parfois, l'amour fait mal. Il m'étreignit, fraternel. Réparez ça. Pour nous trois. Ce soir-là, Hugo et moi nous réconciliâmes sous les étoiles, un sexe doux, presque chaste, où les excuses se murmurèrent contre la peau. L'été s'étira, chargé de promesses. Nous partîmes à New York, billet cadeau de Louis pour clore le chapitre. La ville fut un choc, Manhattan grouillante, Chelsea avec ses galeries queer, Brooklyn et ses cafés bohèmes. Hugo rayonnait, me traînant dans Central Park pour des pique-niques, dans des clubs underground où nos corps dansaient collés, anonymes et libres. Ici, on est normaux, souffla-t-il un soir, depuis le rooftop d'un hôtel de Midtown, la skyline scintillant comme un diamant brut. Je l'embrassai, le cœur gonflé. On est normaux partout, si on le croit. Mais le retour à Paris apporta une nouvelle ombre, Claire. Elle débarqua à l'improviste, annonçant son remariage imminent. Je voulais te le dire en personne, Hugo. Et rencontrer ton compagnon. Le dîner fut tendu, dans un restaurant italien du 7e. Claire, élégante cadra aux cheveux courts, nous scruta avec une curiosité bienveillante. Tu as l'air heureux, enfin. Mais sous la table, sa main sur le bras d'Hugo, un geste amical me noua l'estomac. Plus tard, seule avec lui, elle murmura quelque chose qui le fit rire, un rire complice du passé. Qu'est-ce qu'elle t'a dit, demandai-je, jaloux.
Rien d'important. Juste qu'elle est contente pour moi. Les doutes s'amplifièrent. Hugo travaillait tard, sur un projet géant pour la défense, et nos nuits se raréfiaient. Un soir, je fouillais son téléphone aux trahisons mineures, mais révélatrices, des messages de Claire, anodins, mais trop fréquents. Tu me manques comme un frère. Mon cœur se serra. Était-ce de la jalousie gratuite, ou un signe? Le climax approcha en septembre, lors d'une fête d'anniversaire pour Louis. 24 ans, célébré dans un loft du Bastille, bondé d'amis, de musique électro et de champagne qui pétillaient comme des bulles de liberté. Hugo et moi arrivâmes main dans la main, fiers. Mais au milieu de la nuit, je surpris Claire dans un coin, chuchotant à l'oreille d'Hugo. Son rire, encore. Et puis, le baiser au non, pas un baiser, mais une étreinte trop longue, trop intime. Je sortis, l'air frais me giflant. Dehors, sous la lune voilée, Louis me trouva effondré sur un banc. Quoi encore? Je craquai, tout déballant, mes peurs, Claire, le sentiment d'être un remplaçant. Il soupira. Par lui, idiot. L'amour, c'est pas du télépathie. Hugo me rejoignit, essoufflé. C'était rien, Nathan. Elle m'annonçait sa lune de miel. Et elle m'a serré parce qu'elle est enceinte. Pas de moi, bien sûr, mais ça m'a remué. Ses yeux brillaient de larmes non versées. Je flippe de te perdre, tu sais? Parce que tu es tout pour moi. Nous pleurâmes ensemble, puis rentrâmes, le loft devenant sanctuaire pour une nuit de confession nue. Octobre enveloppa Paris d'un manteau ocre, les feuilles des platanes dansant une valse mélancolique le long des boulevards. Notre relation, après la crise de la fête, entra dans une phase de reconstruction fébrile, comme un bâtiment qu'Hugo aurait restauré, couche par couche, avec soin maniaque. Nous instaurâmes des nuits sans téléphone, où seuls nos corps et nos voix comblaient l'espace. Parle-moi de tes rêves, Nathan, murmurait-il un soir, sa tête sur mon torse, le rythme de mon cœur comme un métronome apaisant. Je lui confiai alors mon enfance à Clichy, les bagarres d'école pour un père absent, la découverte de mon homosexualité dans les pages d'un roman de Balzac, l'ironie, ce génie français si ambigu sur l'amour. Hugo, en retour, s'ouvrit sur son Amérique fantasmée. New York n'était pas qu'une fuite. C'était une révélation. Dans un bar de Greenwich Village, j'ai embrassé un inconnu pour la première fois, et le monde n'a pas explosé. J'ai pleuré après, de joie et de terreur. Ces histoires me liaient plus fort, transformant la jalousie en empathie. Claire devint un non-événement, elle envoya une carte de félicitations pour notre anniversaire, 6 mois depuis le Pont des Arts, et Hugo la rangea dans un tiroir, définitivement. Louis, pilier inattendu, nous coachait comme un petit frère espiègle. Faites des trucs cucu, genre des dîners aux chandelles. Ça marche dans les films. Et nous le fîmes, un pique-nique au jardin des Tuileries, où Hugo dessina notre portrait sur une nappe à carreaux, maladroit mais touchant, une escapade à Giverny, suivant les pas de Monet, où nous marchâmes main dans la main parmi les nénuphars, évoquant un avenir fleuri. Des enfants, peut-être? Adoption, ou ce que la loi française permettra un jour, hasarda Hugo. L'idée me terrifia moi, père. Mais son enthousiasme était contagieux. Pourtant, le travail d'Hugo devint un vampire. Son projet pour la défense ou une tour écologique, futuriste le consumait. Réunions interminables au bureau, nuit blanche sur AutoCAD. C'est pour nous, Nathan. Pour un avenir stable, plaidait-il quand je protestais. Je hochais la tête, mais la solitude me rongeait. Mes propres gigs graphiques, pour des magazines indés, me laissaient des après-midi vides, aérés dans le marais, croisant des couples qui se tenaient la main sans peur. Un soir, succombant à l'ennui, je téléchargeai Grindr juste pour voir. Un message innocent d'un barista mignon, et le remords me frappa comme un uppercut. J'effaçai l'app, mais le poison était inoculé. Le conflit ressurgit mi-novembre, par un après-midi pluvieux. Hugo rentra tôt, exténué, et trouva mon ordinateur ouvert sur une page de voyage, vol pour New York, billet pour 2. C'est quoi ça? Demanda-t-il, voix tendue. Je bafouillai, une surprise. Pour Noël, comme tu rêves d'y retourner. Mais il vit au-delà, sentant mon hésitation. Ou c'est toi qui doutes? De moi, de nous? La dispute éclata, mots aiguisés comme des lames, mes plaintes sur son absence, ses accusations de manque de confiance. Tu crois que je triche, comme avec Claire? Je suis clean, Nathan. Pour la première fois de ma vie.
Je craquai, avouant l'épisode Grindre. Son visage se ferma, un mur de glace. Va-t'en, alors. Si je te suive pas. Je partis, errant sous la pluie, me réfugiant chez Louis. Il est blessé, mais il t'aime comme un fou, me consola-t-il, nous servant un thé brûlant. Donne-lui du temps. 2 jours d'enfer, message non lu, nuit blanche. Le 3e, Hugo apparut à ma porte, trempé, un bouquet de chrysanthèmes automnales à la main. Pardonne-moi. J'ai peur de te perdre, alors je pousse trop fort. Nous nous embrassâmes dans l'entrée, affamés, le loft reprenant vie sous nos caresses. Décembre apporta une accalmie, pimentée par les fêtes. Nous décorâmes un sapin minuscule, riant des boules kitsch rapportées de New York. Louis nous rejoignit pour le réveillon, un trio uni autour d'une dinde farcie et de vin chaud. À nous, les rescapés, trinquatait-il, clin d'œil complice. Mais sous la joie, la trahison couvait encore, tapie comme un chat sauvage. Le point de rupture arriva la veille de Noël. Hugo, stressé par une deadline, oublia notre réservation au restaurant. Merde, Nathan, je suis désolé. Le projet. Je explosais, toujours le projet. Et moi? Ton rêve américain, c'est une excuse pour m'ignorer? Il contre-attaqua, c'est pour notre futur. Toi, tu rêves de stabilité, non? Paris, ton petit monde graphique. Les mots blessèrent profondément, ils touchaient ma peur viscérale de l'instabilité, héritage de mon enfance chaotique. Je claquai la porte, courant chez Louis. Mais là, le choc, mon ami, torse nu, enlacé avec Mathieu sur le canapé. Ils se figèrent, gênés. Nathan. Entre. Mais je fuis, le cœur brisé non par jalousie, mais par le sentiment d'être le seul à souffrir. De retour au loft, Hugo m'attendait, assis dans le noir. Louis m'a appelé. Il s'inquiète. Je m'effondrai en sanglots, tout déversant, Grindre, la réservation, ma peur qu'il me quitte pour une vie plus libre outre-Atlantique. Il m'enlaça, rocking comme un enfant. Je reste, Nathan. Pour toi. New York était un mirage, toi, tu es réel. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle, corps et âme fusionnant dans une danse de pardon. Le matin, Noël s'annonça sous un soleil timide, et nous échangeâmes des cadeaux simples, un carnet de croquis pour moi, gravé mon amour, mon muse, pour lui, un billet aller-retour Paris-New York, mais avec une note, seul si tu veux. Ensemble si on ose. L'année nouvelle s'ouvrit sur une résolution, thérapie de couple. Notre psy, une femme d'une 50aine d'années au regard perçant, nous força à creuser les racines. Hugo, votre peur de l'engagement vient de ce mariage forcé. Nathan, la vôtre de l'abandon paternel. Séance cathartique, où les larmes coulèrent libres, et l'amour se solidifia. Mais la vie, cruelle scénariste, réservait un twist. Fin janvier, Claire réapparut au non pour séduire, mais pour alerter. Hugo, ton frère. Louis a un problème. Il avait replongé, après une rupture avec Mathieu, dans l'alcool et les pilules. Nous le trouvâmes dans son studio du 18e, hagard, entouré de bouteilles vides. Je supporte pas de vous voir si heureux, avoua-t-il, voix pâteuse. Ça me renvoie à ma propre merde. Le sauvetage fut collectif, détox volontaire, soutien inconditionnel. Hugo annula des réunions pour veiller son frère, je dessinais des posters motivants, des silhouettes entrelacées symbolisant la résilience queer. Louis guérit lentement, et dans cette épreuve, notre trio se forgea en acier trempé. Printemps venu, Paris fleurit, et avec elle, notre amour. Hugo remporta son projet, je signai un contrat pour un livre illustré. Un soir de mai, sur les quais de Seine, nous dansâmes un slow improvisé, au son d'un accordéoniste de rue. Tout a basculé ce soir-là, quand je t'ai demandé de rester, murmura Hugo. Je souris. Et je suis resté. Pour toujours. L'été 2026 annonça torride, l'air parisien chargé d'un ozone prémonitoire, comme si la ville elle-même retenait son souffle avant la tempête. Notre vie, après la crise de Louis, avait pris une cadence apaisée, rythmée par des rituels qui tissaient notre toile quotidienne, café au lait partagé au comptoir du falafel du Marais, promenade vespérale le long du canal où Hugo commentait les reflets des immeubles comme des toiles vivantes. Regarde, Nathan, cette lumière c'est toi qui la rend possible. Ces mots, poétiques à la manière française, me faisaient fondre, effaçant les cicatrices passées. Louis, sorti de sa spirale,
s'était lancé dans un podcast sur la communauté LGBTQ+, en France, Voix du Marais, où il interviewait des figures locales ou activistes, artistes, anonymes comme nous. Venez, les amoureux. Un épisode sur l'amour fraternel recomposé, insista-t-il un après-midi, micro en main dans notre loft. Nous acceptâmes, riant nerveusement face à la caméra. Hugo parla de sa renaissance à 40 ans passés, je confessais comment un simple reste avait renversé mon monde. Les écoutes explosèrent, et avec elles, les invitations, dîners militants, projections de films queer au Forum des Halles. Paris, cette grande indifférente, nous adopta enfin comme sien. Mais sous la surface idyllique, la trahison mijotait, venue d'un passé que nous croyions enterré. Fin juin, un mail anonyme atterrit dans la boîte d'Hugo, des photos floues, nous deux dans des moments intimes volés au Le Pont des Arts, la Grange normande. Pièce jointe, un chèque falsifié à son nom, signature imitant la mienne, pour un montant modeste mais symbolique. Ton petit ami te plume. Attention. Le sang d'Hugo ne fit qu'un tour. C'est quoi cette merde? Il me confronta, yeux fous, le mail affiché sur l'écran. Nathan, dis-moi que c'est pas toi. Le choc me paralysa. Moi? Tu me crois capable? Les accusations fusèrent, mes finances précaires de freelance, mes soirs solitaires. J'ai vu tes relevés, des retraits suspects, hurla-t-il. Je niais, fouillant mes souvenirs, un ex jaloux? Un collègue aigri? La dispute dégénéra, objet volant, mots assassins. Tu m'as fait confiance pour Louis, mais pas pour ça, criai-je. Il claqua la porte, partant chez sa mère, me laissant seul avec le fantôme de la méfiance. Louis, alerté, débarqua comme un justicier. C'est un coup monté, Hugo est parano depuis clair. Nous enquêtâmes, l'IP du mail menait à un cybercafé anonyme, mais une signature digitale pointa vers Mathieu, l'ex de Louis. Vengeance mesquine pour une rupture amère. Ce salaud, grogna Louis. Nous confrontâmes Mathieu dans un bar du 11e, il avoua, larmoyant, je voulais juste vous faire mal, comme vous m'avez fait mal en étant si parfait. Hugo, présent, le gifla au premier geste violent de sa vie. Sors de nos vies. La réconciliation fut ardue. Hugo rentra 3 jours plus tard, bouquet de pivoines écarlates à la main. Pardonne-moi. La peur. Elle revient toujours. Nous pleurâmes, corps entrelacés sur le sol du loft, un sexe réparateur où chaque caresse effaçait le doute. Plus de secrets, jurâmes-nous. Et nous tinrent parole, un coffre-fort commun pour les finances, des check-ins quotidiens sur nos peurs. Juillet apporta une bouffée d'air, vacances en Bretagne, louant une cabane face à l'Atlantique. Louis nous rejoignit pour une semaine, transformant le séjour en camp de survie queer baignade nus dans les criques, feu de camp où nous chantions des chansons de Brassens, adaptées à nos amours. À l'amour qui bascule, et qui se redresse, tostâmes-nous, bière à la main. Hugo, bronzé et détendu, me demanda en mariage officieux une nuit, sous les étoiles filantes, pas de papier, juste nous. Mais promets-moi l'éternité. Je promis, le cœur en feu. De retour, l'automne nous surprit par une opportunité, Hugo fut édinté pour un poste à Londres, sur un projet transmanche. C'est l'Europe, pas l'Amérique, mais c'est grand, s'excita-t-il. Je paniquais intérieurement à quitter Paris? Mais pour lui, j'acceptais d'envisager. Visites exploratoires à Camden, où les rues multicolores sentaient la liberté britannique. Louis, pragmatique, allez-y, je viendrai en train. Pourtant, le vrai conflit couva avec la famille élargie. La sœur cadette d'Hugo, Élise, fraîchement rentrée d'Australie, débarqua pour un déjeuner. Conservatrice assumée, mariée à un banquier homophobe, elle nous toisa, c'est mignon, votre petite vie. Mais Hugo, pense à l'héritage familial. Un homme a besoin d'une lignée. Les mots, lancés comme des flèches empoisonnées, ravivèrent les démons. Hugo explosa, l'héritage, c'est l'amour, pas la reproduction. Sors d'ici. Élise partit en larmes, promettant une rupture familiale. La crise culmina lors d'un appel Zoom avec la mère. Élise est blessée, mais elle a raison sur un point, protégez-vous. La société n'est pas tendre. Hugo raccrocha, furieux, et se tourna vers moi, on part. Londres, ou New York. Fini les jugements. Je résistais, Paris nous a forgés. Fuir, c'est trahir nos racines. La nuit fut stormée de disputes, corps séparés par un océan de mots non dits. Louis intervint,
médiateur né. Restez. Mais défiez-les. Organisez un dîner, invitez Élise. Nous le fîmes, un soir de novembre pluvieux. La table dressée, chandelle vacillante, Élise arriva, raide. Les mots coulèrent d'abord gauche, puis vrai, Hugo parla de son enfance, de la pression paternelle décédée, je racontai mon propre rejet familial. Élise craqua, j'ai peur pour toi, grand frère. Peur que tu souffres. L'étreinte finale scella la paix fragile, mais réelle. Décembre nous trouva solides, planifions Noël à 4, mère, Élise, Louis, nous. Le loft embaumait le vin chaud, et sous le sapin, Hugo glissa une enveloppe, billet pour New York. Pas pour fuir, pour célébrer. Je souris, l'embrassant. Ensemble, partout. L'hiver 2026 à 2027 s'installa avec une douceur trompeuse, la neige saupoudrant les toits haussmanniens comme un voile de pardon. Notre amour, passé par les flammes de la trahison et du doute, en sortit plus pur, comme lors du Creuset. Hugo déclina l'offre londonienne au Paris et notre encre, déclara-t-il, optant pour un partenariat local qui lui laissait du temps pour nous. Je signai mon livre, Bascule intime, illustration queer inspirée de notre histoire, préfacée par Louis. Les lancements furent triomphaux, signature au Shakespeare et compagnie, où des fans queer nous acclamèrent comme des héros ordinaires. Pourtant, la vie n'épargna pas ses ultimes épreuves. Février apporta une nouvelle pour Louis, diagnostic de dépression chronique, reliquat de sa rechute. Je gère, les gars. Mais j'ai besoin de vous, confia-t-il, vulnérable. Nous devînmes son filet, thérapie partagée, week-end thérapeutique à la campagne. Hugo, pilier inébranlable, organisa des ateliers d'art-thérapie dans notre loft, où croquis et confessions se mêlaient. L'art guérit, disait-il, et je le croyais, voyant Louis renaître sous nos yeux. La trahison finale, inattendue, vint de l'intérieur, moi. Mars, un projet freelance me mena à collaborer avec un photographe new-yorkais de passage, Alex charismatique, queer assumé, avec des yeux qui promettaient l'aventure. Nos réunions, innocentes au départ, glissèrent vers des flirts, un café prolongé, un effleurement de main. Tu mérites le monde, Nathan, murmura-t-il un soir, après une expo. Le désir, traître, flamba un baiser volé dans une ruelle, vite regretté. Mais Hugo, flairant le malaise, confronta, dis-moi la vérité. Je confessai, effondré. C'était rien. Une faiblesse. Sa douleur fut un raz-de-marée. Après tout? Tu me trahis comme ça? Il partit, errant la nuit parisienne, finissant chez Louis qui m'appela, viens le chercher, idiot. Il t'aime trop pour te quitter. Je le trouvai au pont des Arts, silhouette solitaire contre les cadenas rouillés. Pourquoi, demanda-t-il, voix brisée. Parce que j'ai peur. Peur que notre perfection soit un mirage, que tu partes un jour pour ton Amérique. Il m'étreignit, larmes chaudes. Je reste. Mais promets, plus de secrets. La guérison fut profonde, thérapie intensive, où je déballai mes insécurités, Hugo ses propres failles. L'amour n'est pas une cage, c'est un choix quotidien, nous dit la psy. Nous choisîmes, jour après jour. Printemps 2027 fleurit en apothéose. Louis lança son podcast à succès, invitant Élise pour un épisode sur la famille arc-en-ciel. La mère organisa un brunch dominical hebdomadaire, où rire et confidence effaçaient les ombres. Hugo et moi, nous adoptâmes un chat errant, Bascule, symbole de nos retours constants. Un soir de juin, sur les berges de Seine, entouré de notre tribu, Hugo s'agenouilla à nouveau, Nathan, épousons-nous. Pas pour la loi où elle attendra mais pour nous. L'anneau, gravé reste, c'est là notre vœu. L'automne nous vit voyager, New York, enfin, non comme fuite mais célébration. Brooklyn nous embrassa, ses rues vibrantes écho à notre passion. Ici ou là-bas, c'est toi mon Amérique, murmura Hugo au sommet de l'Empire State. De retour, Paris nous accueillit, indulgente. 2 ans plus tard, en 2029, la loi évolua, mariage pour tous étendu, adoption facilitée. Nous dîmes oui dans une mairie du Marais, Louis témoin, Élise demoiselle d'honneur. La réception, un festin multiculturel, c'est la notre humanité, amour conquis, non donné. Aujourd'hui, en 2030, nous regardons le canal depuis notre balcon, bascule ronronnant entre nous. Hugo dessine, je crée, Louis prospère, la famille s'agrandit. Tout a basculé ce soir-là, quand il m'a dit reste. Et j'ai resté, pour une vie de chute et de vol,
profondément humaine.